Dawtmi unau hna, hlanlio zumtu hna an tuanbia chimnak le an bia tawi chimnak in nan kut kan tlaih cang hna. Mah video ah hin kanmah Laimi nih kan i bochan tukmi Reverend Dr. David Van Bik, kan Laiholh in Lai Bible tling tein a kan chuahpiak hmasatu le English to Chin Dictionary zong tling tein a kan tuahpiak hmasatu a nun lio ah mekhun pahra an halmi a um i cucu mah video ah hin ka rak chim lai i ngaiṭi ding in kan sawm hna. Reverend Dr. David Van Bik biaruahnak. Atulio Khrihfa nih kan bau bikmi. Atulio Khrihfa nih kan bau bikmi cu Khrihfa rianṭuantu kan tam chin lengmang i Khrih rianṭuantu kan tlawm chin lengmang. Hihi Laimi Khrihfa nih kan i ralrin awk ngai a si. Laimi ṭhanchonak ding ah dawntu bik tiah na ruahmi. Laimi ṭhanchonak ah a kan dawntu bik tiah ka ruah tawnmi cu lungrual lonak hi a si. Hihi Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha nih a kan teipiak te kho hnga dek maw? Lai Baibal ca hi Mirang holh in Laiholh ah aho nih a leh hmasa bik zeitik kum ah? Carson nupi Laura Carson nih 1920 kum ah a leh hmasa bik. Cu cauk cu thawngṭha cauk pali le lamkaltu an rak si. Siangbawinu Laura hnu in aho nih a leh ṭhan. 1940 kum ah Dr. Straight nih Biakam Thar dihlak hi a leh ṭhan. Nangmah nih tah zeitik kum ah dah lehhram na thawk i na dih? Reverend Johnson he lehhram kan thawk ṭi hi 1956 kum a si i Johnson he cun 1966 kum tiang kan ṭuanṭi. Cu hnu in cun 1976 tiang hrawng cu keimah lawng ti awk in ka ṭuan i 1978 kum ah atu kan hmanmi Baibal ca ning tiin a chuak kho. Voi thumnak tiang ah thong 20 le thong nga nam a si cang. Baibal ca na rak leh lio ah hin zeidah a har bik tiin na ruah? Baibal ca leh ah hin harnak kan tonmi cu a lettu dang zong nih an ton ciomi si dawh a si. Holh hi zei holh paoh in zei holh paoh ah leh a si tikah a biafang aa khat ning in leh khawh a si lo. Tahchunhnak ah, ka hna a tla timi hna hi Mirang holh in leh tikah my ear has fallen ti a si hnga. Kawl holh in leh tikah ngah na yuah auh tuare ti a si ve hnga. Cucaah cun Baibal hi biafang in leh ahcun a sullam a chuak kho lo i a sullam in leh lawngah sullam a ngei. Mirang holh in The Lord is my shepherd timi Bawipa cu ka tuukhal a si timi hna kha Bawipa cu kan sinum a si ti sullam a chuah caah Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ti tu in leh a hau. Cun Baibal ca hi Judah mi nunphung in a chuakmi a si caah amah chan lio i holh te nunphung hi telh chih lo awk a rak ṭha lo. Baibal ca nan leh tikah Laiholh i kan ngeih lomi thil min pawl hi zeitindah nan leh? Laiholh ah kan ngeih lomi thil min hna arfi min, lungvar min le a dang hna zong Baibal ca ning in kan ṭial chih ko. Tahchunhnak ah arfi min lapis lazuli hna cu lapis lazuli tiin kan ṭial ve ko hna. Zeicahdah atu kan hman liomi Baibal hi thar chuah nan timh? Baibal lettu nih an chim tawnmi cu holh hi kum 20 le kum nga chungah tampi aa thleng caah Baibal hi kum 20 hrawng ahcun thar chuah lengmang ding a si an ti. Baibal thar chuah tuah nan timh lio ah hin mi ruahnak nan rak hal hna maw? Kan hal ko hna. Ca in siseh, ka in siseh, nan ruahnak kan chim, kan kua u kan ti ko hna. Asinain ahohmanh nih cu ti ngai in a kan chim a kan kua lo. Lai Baibal thar chuahnak nan tuahmi he pehtlai in zei saduhthahnak dah nan ngei? 1999 kum i March thla i Hakha khua ah Laimi Khrihfa kan sinak kum zakhat tlinnak puai kan tuah dingmi tin in chuah kho u sih tiah saduhthahnak kan ngei. Hi Laimi Khrihfa kum zakhat kan tlinnak philh lonak ding caah hin Baibal cauk chungah Laimi Khrihfa kum zakhat tlinnak 1899 in 1999 tiin i ṭial seh ti zong kan saduhthah mi a si rih. Cun kan Laimi tuanbia ah a tang ding in hi Baibal uk thonghra kan nam dingmi hi kum zakhat tlin puai ni khatkhat chungah hin ni khat te ah i zuar dih kho seh tiah saduhthahnak kan ngei.